Merheba Zazay Zazayon. Payîz o, delo daron pel wirdi wirdi ker zer û rişnên. Itya sêr çêm yonskî roy Maden, Maden. Ini ro, ini çem tiya ra şen çî ser. Bo dar guazyer, dara guazyer. Tiya ra şen sifteyê çî von, Dîcle. Şen Dîcle ser. Payîz o, aşmê Tişrîn a. Payîz aşma peyîn a. Abo aw nika awê roya ija ra şina. Şina sifteyê Dîcle yina pîyeser. Hı hı. Ben vermişim ben. Ma tiya binatî da, wertî da rîyêr xwu. Mi yo qahwe waşt. Ew semed wehêr inî tesîs von, ti qahwe waşt, mi va ê. Wext şima weş ib, Zazay Zazayon, tiya Maden. Ini erd ma ra Maden vijyen, şen xerîb cewhêr yi wen, mar çîk id nimonen. Mar sê inî pêl payîzêk rişya erd ya, sê inî z nimonen, faydeyê mar çin. Şar wen. Welat ma şar wen. Wext şima weş ib.